Tabuk thanda wngkha, hinkhe chwng kisa yang twi yang guri thangwi nokholai sinai oro. Puilano lamsogo khapangni mare kijing songno haino hai ani channel o. Hwnkhe norokni bagwi lifestyle video kwthal twi phaikha. Mo hwnkhe chini Tripura ni female vlogger Miss Motom Debbarma ni lifestyle video. Hwnkhe chwng tini saiman lainai o jaga bini real name tei bini village tei bini BF da tong tei bini education qualification tei bini family member rok sabo sabo tong. Phaidi hwnkhe chwng chini video chengma digi thanglai sinai. Phaidi hwnkhe bayap song chwng puilano saiman laiano bini real name rok tamo, bini real name wngkha Motom Debbarma no. Hwnkhe chwng saiman laionai bini para, hai khe ba kami, hai khe ba bini village, bo jaga chwng tabuk saiman laiano Miss Motom Debbarma ni. Hwnkhe bini para hwnkhe Wakhirai Sordar Para Khumulwng, Khumulwngo bini para Wakhirai Sordar Para o. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saiman laiano bini rwng swrwngmani tei hai khe bini education qualification bwswk jora rok bo porijak. Hwnkhe phaidi chwng saiman laiano chini Miss Motom Debbarma bwswk jora porijak bo, bo hwnkhe nursing course complete khaijak ILS Hospital Agartala o. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saiman laiani bini date of birth hai khe bai bini age present bwswk tong. Miss Motom Debbarma ni bini tabuk date of birth hwnkhe 9 October 1999, bini achaima sal wngkha 9 October 1999, hwnkhe bini tabuk present age wngkha 23 plus. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saiman laiani Miss Motom Debbarma ni family member rok khorok bwswk tong. Miss Motom Debbarma ni family member o tongo bebagwi tabuk pajon, bo tei bini khoroksa kwkwi, tei bini ama babu, tei bini khoroksa nana bo tongo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saiman laiwano bini favorite food hai khe bai bini favorite chamung rokno twinai. Miss Motom Debbarma ni bini favorite food hai khe bini favorite chamung rok hwnkhe momos, biryani tei chowmein rok bo belaino thokjago. Phaidi hwnkhe chwng tabuk saiman laimanai Miss Motom Debbarma ni bini chwla hai khe bai bini BF da tong. Miss Motom Debbarma ni bini chwla tabuk kwrwi, bo tabuk single no tongwi tongo. Hwnkhe Miss Motom Debbarma bo tabuk tamo rok khai hinwi chwng saimana thangkha hwnkhe bo tabuk nogo no tongwi tongo, kisa misa YouTube rogo vlog rok khai tongo. Hwnkhe tai bo jotto baino mili bo tongo, tai bini specially bini YouTube ni viewers rokno bo belaino hamjago, tai jottoni no comment no bo belai kha kaham baino response bo rwo jottono no. Hwnkhe bai aswk bini channel ni link ang description o ri rwani, norok habwi nai nai di jora mankhe. Hwnkhe bahai wngjakha norok video chajak khe please like, subscribe, share khai di. Tai norok next video o saboni lifestyle naina muchung, bo vlogger ni lifestyle naina muchung, please comment khai sadi. Khajani mare kiching song mo hwnkhe chini chikontia lifestyle video Miss Motom Debbarma, bo khoroksa Tripura ni vlogger hinwi sinijagwi tongo tabuk. Tai norok bo waisa wuisu visit khai nai di bini channel o, bini channel ni mung hwnkhe Motom Debbarma hinwi no khulukjak. Norok kha khaio bini video no nainai norok chajagana hinwi tai naithokjagana hinwi bini vlog rokno nugwi, bini vlog rok khub interesting no bo swnamo, khub naithotok no swnamo, nainai di norok bo jora tongkhe waisa se.